Anṣuf yes-kent aysetma, i tikkelt nniḍen ssawḍeɣ-akent-in azul d aḥmayan anda ma tellamt. Akken tettwalimt, ass-agi ad kent-id-xedmeɣ la bûche. Donc, ilmend useggas ajdid. Nessaram d aseggas ad d-yawin lehna d lferḥ d tezmert i yimdanen akkit. Lbiskwi-agi aysetma ad kent-id-xedmeɣ ass-agi, yerriyusi mliḥ, lbiskwi yelhan. Ḍefremt-iyi-d kan, ur stehzayemt ara deg les conseils ad kent-id-fkeɣ, i wakken ad kent-iwenneɛ. Ilaq ad teḍfremt akk les astuces ad kent-id-iniɣ. Donc, sɛiɣ dagi xemsa tmellalin. Ilaq ad tent-id-tekksemt deg ufrijidiṛ uqbel ssaɛa. N cacao. Sɛiɣ la levure chimique, yiwet. Lkas lfarina. Lkas n sskeṛ, ixuṣṣ-it akka uḍad ad yeččar. Sɛiɣ snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. Ciṭuḥ n lemleḥ, i s ad nessali timellalin. Ad nkumaṣi bla leɛḍil, ad nesmir timellalin-nni. Tid yebɣan aysetma s lmizan, 150 grammes lfarina akked lkakao, 150 grammes n sskeṛ. Donc, ad nesmir timellalin d sskeṛ, ad ten-nerwi alamma ulin, nerwi 10 dqayeq. Donc, alamma tuɣal d la mousse, ad icanji la couleur. Akken i kent-id-nniɣ, 10 dqayeq d asawen. Dagi aysetma akken tettwalimt, ḥebseɣ dayen. Donc, syimt ad d-tketbemt sufella, ma yella iban-d lektiba-nni, d ayen yewjed. Donc, dagini, nkumaṣ ad s-nxem lfarina, d cacao, d la levure chimique. Donc, aḥerrek ad tettḥerrikemt s leɛqel, ikessar d asawen. Donc, ma yella txemmemt, nekk dihin sɛiɣ 130 grammes la farine akked 20 grammes n cacao. Ma yella tebɣamt ad tt-id-txemmemt d tacebḥant, xemmemt-as 150 grammes la farine. Donc, ad tt-nergwi alma nfuk akk la farine-nni d cacao. Akken tettwalimt aysetma, ad s-nkemmel cacao-nni. Snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. Akken i tettwalimt, yeffeɣ-d am la Lbiskwi-agi aysetma ad t-id-xedmeɣ nekki s la crème chantilly. Donc, tzemremt ad t-id-txedmemt s la crème au beurre, tzemremt ad t-id-txedmemt s Nutella, akken i kent-yeɛǧeb. Donc, sɛiɣ dagi les fruits, l'ananas, banane, tteffaḥ. Donc, gezmeɣ-ten akka d imecṭaḥ. Donc, sin lkisan la crème chantilly. Ad sen-nernu sin lkisan n waman isemmaḍen. Ilaq ad ilin d isemmaḍen. Ad tt-nerwi aysetma ma teṭṭef iman-is, alamma teqqur. Dagi dayen, aysetma ad ḥebseɣ, tewjed la crème chantilly. Ad s-nernu les fruits-nni. Donc, uqbel ad tgremt les fruits-agi, kksemt-d ciṭuḥ, ad ndikuri yes sufella. Dagi aysetma ad s-d-nessewjed sirop i ilaqen, i wakken ad t-nessebzeg yes, akken ur ɣ-d-yettas ara yekkaw. Donc, sɛiɣ lkas n waman, nefṣ lkas n sskeṛ cristallisé, taɣenǧawt n chicorée, café. Neɣ ma ur tesɛimt ara, xedmemt-as Nescafé, neɣ ǧǧemt-tt akkenni. Donc, ad ten-nerr ad rekmen, juste ad bdun ad rekmen, ad t-id-nekkes. Dagi akken tettwalimt, heggaɣ-d le plat. Donc yesɛa 30 centimètres sur 30. Donc xedmeɣ-as le papier cuisson, ad t-nesmir. Donc ilaq ad yegg 10 dqayeq dayen, yessetma, ur ttɛeṭṭil ara le biscuit roulé. Ma teǧǧamt-t nnig 10 dqayeq, ad kent-ixṣer. Akken i kent-id-nniɣ a yessetma, le four ceɛlemt-t 5 dqayeq uqbel. Ilaq ad iḥmu le four, 180 degrés. Donc 10 dqayeq i kent-id-nniɣ, ama 12 dqayeq, pas plus. Dayen, yewjed. Donc ma teǧǧamt-t nnig wannect-agi, ad kent-yaɣar. Ad kent-yaɣar yerna ad ines. Tagi d l'astuce nniḍen daɣen, i wakken ad kent-yerr réussi. Ad tenwumt ur yegwa ara, mi yegwa. Ad txedmemt cure-dent, ad teẓremt yekkaw. Donc ma yella d acebḥan i txemmemt, ur tettaǧǧamt ara ma zeggaɣ, kan akken d acebḥan, ad t-id-tekksemt, yegwa. Donc ad t-nerruli f le papier cuisson, i wakken ad yeṭṭef la forme-ina. Ad t-neǧǧ ad yesteɛfu 2 dqayeq, dqiqa ama 2 dqayeq, i wakken ad yeṭṭef la forme. Donc ruḥemt-as kan s leɛqel. Dagi melmi ɛeddant 2 dqayeq, ad t-id-nekkes. Donc ad t-neḍleq akkagi. Ad s-nexdem sirop-nni i d-nessewjed akken. Donc ad t-nessebzeg akk akkagi, wakken ur d-yettas ara yekkaw. Tura ad d-nerfed la crème chantilly iwumi nxemmem les fruits, ad s-t-neḍlu daxel. Donc ad nxemmem la couche d tarqaqt, i wakken ad naf amek ara t-nerruli. Donc dagi, mi s-ḍliɣ akkit, sɛedleɣ-t akkit. Donc ad nkumaṣi ad t-nerruli akka. Ruḥemt-as kan s leɛqel. Donc ad s-nerr lpapier-nni, ad s-neǧǧ ad yesteɛfu deg frigidaire. Yesteɛfu 15 dqayeq. Dagi tura yesma la décoration, akken i kent-yeɛǧeb. Nekk ad t-décoriɣ kunemti akken i kent-yeɛǧeb. Donc sḍluɣ sufella la crème chantilly. Dagi akken tettwalimt, kkseɣ-d iri-nni, donc xedmeɣ-t sufella, i wakken ad s-fkeɣ la forme n tqerrumt. Donc s la fourchette xedmeɣ-as akk akkagi les traits-ina. Donc refdeɣ-d akkagi chocolat râpiɣ-tt. Sxedmeɣ akkihina, zuzreɣ-tt akk sufella. Donc s la poche la crème chantilly, xedmeɣ-as taɣenǧawt n cacao. Donc xedmeɣ-d le décor-ina. Ad s-rnuɣ akkagi les biscuits lbiɛ sufella. Akken i kent-nniɣ, le décor akken i tebɣamt. Akken tettwalimt yewjed. Akken tettwalimt a yessetma, la bûche d ayen tewjed. Ssarameɣ teɛǧeb-akent. Donc ad d-tili la version s taɛrabt, la vidéo nniḍen s taɛrabt. Donc ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, la recette nniḍen.